Judul, Si Kancil dan Bintang-Bintang Malam. Pada suatu malam di hutan yang gelap, hiduplah seekor kancil cerdik bernama Kiko. Kiko sangat senang menjelajahi hutan di malam hari, tapi malam itu dia merasa sangat lelah dan ingin tidur lebih cepat. Kiko berkata pada dirinya sendiri, "Aku perlu tidur cepat agar esok pagi aku bisa bermain lagi." Namun, dia merasa sulit untuk tidur karena langit penuh bintang yang begitu cantik dan menarik. Tiba-tiba, salah satu bintang jatuh dari langit. Kiko yang cerdik segera berlari menghampiri bintang yang jatuh itu. Ternyata, bintang tersebut adalah seorang bintang kecil yang sedang terluka. Kiko dengan lembut bertanya, "Hai, bintang kecil. Mengapa kau jatuh dari langit?" Bintang kecil menjawab dengan lemah, "Aku kelelahan dan ingin tidur. Tetapi aku tidak tahu harus tidur di mana." Kiko tersenyum dan berkata, "Jangan khawatir, bintang kecil. Aku pun ingin tidur juga. Mari kita cari tempat yang nyaman untuk tidur bersama." Mereka berdua berjalan-jalan di hutan, mencari tempat yang paling nyaman. Akhirnya, mereka menemukan sebuah padang rumput yang lembut dan sejuk. Mereka berdua berbaring di sana, menatap langit yang penuh bintang. "Bintang-bintang di langit begitu indah," ucap Kiko. Bintang kecil setuju, "Iya, mereka seperti teman-teman yang selalu menemani malam." Kiko tersenyum dan berkata, "Apakah kita bisa menjadi teman juga?" Bintang kecil bersinar cerah, "Tentu saja, Kiko. Kita bisa menjadi teman dan selalu bersama, di langit atau di bumi." Kiko merasa hangat di hatinya. Dia tahu bahwa sekarang dia punya teman baru yang istimewa. Mereka berdua mengobrol sampai akhirnya rasa kantuk datang melanda. Dengan lembut, mereka menutup mata dan perlahan-lahan terlelap. Keesokan paginya, Kiko terbangun dengan segar. Dia merasa lebih bertenaga karena tidur malam yang nyenyak. Kiko berbicara pada bintang kecil yang kini kembali berada di langit. "Terima kasih, bintang kecil. Kau telah membantuku tidur lebih cepat dan berkualitas." Bintang kecil bersinar terang, "Tidak apa-apa, Kiko. Kita selalu bisa bersama, di malam yang gelap atau cerah." Sejak itu, Kiko dan bintang kecil selalu saling mendukung. Kiko belajar untuk tidur lebih cepat dan berkualitas, sementara bintang kecil terus bersinar di langit malam, mengingatkan Kiko akan arti pentingnya tidur yang cukup. Dan sejak saat itu, semua hewan di hutan pun belajar dari Kiko dan bintang kecil tentang pentingnya tidur yang baik. Hutan menjadi tempat yang tenang dan damai, di mana semua makhluk bisa tidur dengan nyenyak, terinspirasi oleh kisah persahabatan Kiko dan bintang kecil.